Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонд ӕмӕ куыстытӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы организаци бафыстой бадзырд. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ баивтаиккой культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бӕстыхӕйтты сӕртӕ. Иуцасдӕр рӕстӕджы размӕ сӕ ивын бӕргӕ райдыдтой, фӕлӕ куыстытӕ кӕронмӕ афтӕ дӕр нӕ фесты. Цартӕ тӕдзынц, адӕм та хъаст кӕнынц. Суанг ма махмӕ дӕр ӕрбахӕццӕ. Этот обрабатывает, да, вон у себя на базе и сюда привозит. Вот так. Доска должна отстояться сутки. Ты же это знаешь. Аразджыты ног къордимӕ ацы хатт бирӕ нал дзырдтой. Сӕ хӕстӕ сын бацамыдтой, ӕмгъуыд сбӕрӕг кодтой, куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ уӕлдай цӕст кӕй дардзысты, уый дӕр сын загътой. Дарддӕр арӕзтадон организацитимӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм хуызы ныхас кӕндзысты. Ивдоны дыууӕ хатты ничиуал цӕудзӕн. Раздӕры организаци закъоны домӕнтӕ нӕ сӕххӕст кодта, йӕ куыст ӕмгъуыдмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ не скодта. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ фатерты цартӕй дон кӕй кӕлы, цартӕ тӕдзынц. Бындурон цалцӕджы фонд равзӕрста ног организаци. Ныр сын сӕ куыстмӕ уӕлдай цӕстдард уыдзӕн. Уӕдӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм дӕр афтӕ. Ацы фондз хӕдзары культурон нысаниуӕгимӕ ногӕй фӕлварӕнтӕм раппӕрста фонд ӕмӕ ныртӕккӕ ног организаци бацыди, рамбылдта фӕлварӕнтӕ. Ӕвдӕсӕм сентябры йемӕ контракт бафысдзыстӕм ӕмӕ куыстытӕ бӕлвырдӕй сӕххӕст кӕндзыстӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр, нӕ хицауады сӕргълӕууӕг дӕр, министр йӕхӕдӕг дӕр ацы куыстытӕ сӕ сӕ цӕст сӕм дарынц лӕмбынӕг, уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕй бирӕ хъӕстытӕ хаст ӕрцыди уыцы организацийы рӕдыдтыты тыххӕй. Хӕдзӕртты сӕртӕ, се ддаг бакаст, инженерон хызӕгтӕ. Аразджыты ног организацийы уӕнгтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой алцыдӕр афоныл саразынӕй. Уыимӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад уыдзӕн иттӕг хорз. Сӕ бӕрны ис фондз бӕстыхайы. Ныридӕгӕн райдыдтой арӕзтадон ӕмӕ хӕдзары сӕртӕ ӕмбӕрзӕн ӕрмӕджытӕ ласын. Уӕвгӕ, хӕдзӕрттӕ ногӕй цалцӕг кӕнын хъӕуы. Раздӕры арӕзтадон организаци цы бакуыста, уый дызӕрдыггаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ныр специалисттӕ дывӕр куыст кӕндзысты. Фехалдзысты зӕронд конструкцитӕ, сӕ бӕсты та ногтӕ фидар кӕндзысты. Чи цӕры, уыцы адӕмимӕ ныхас кӕнӕм, сӕ хъуыдытӕ сын фӕрсӕм, куыд хъуыды кӕнынц, цы сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ скӕной. Ӕмӕ уыцы хъуыдытӕ нӕ бон цас у, уыйбӕрц сӕ кӕнӕм. Гъер Ацы азы цыдӕриддӕр хӕдзӕрттӕй уыдон хъуамӕ мах фӕуӕм, цалынмӕ мит нӕ рауарди, цалынмӕ хорз бӕттӕ сты. Ӕркӕсинаг фарстатӕ бирӕ, цӕрджыты хъаст дӕр бамбарӕн ис. Хӕдзӕртты сӕртӕ нӕ бӕззынц. Бындурон цалцӕджы фонды куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы уавӕр бирӕ нӕ ахӕсдзӕн. Ног арӕзтадон компаниимӕ ныридӕгӕн бафыстой бадзырд. Куыстытӕ хъуамӕ ӕвддӕсӕм сентябры райдыдтаиккой, фӕлӕ цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ сӕ раздӕр райдыдтой. Фӕткмӕ гӕсгӕ фондз бӕстыхайы сӕртӕ хъуамӕ дыууӕ мӕймӕ баивой. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз бындуронӕй 96 хӕдзары сцалцӕг кӕндзысты. Фонды кусджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, цӕрджытӕ сӕ зымӕг ӕдыхстӕй кӕй арвитдзысты, уымӕй. Зыхъуаты Жанна, Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.